Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala Nabiyyu fi hadis syarif, "Lam ajid dzamban a'zama min jahli ahlihi." Wa fi hadisil ukhra, "Lau kana bainaka bainal ilmi buhrun minan nar fakhudh ilaih, fa inna likulli syai'in tariqun, wa tariqul ilmu." Jadi singkat mantong, kujok seulaweuet mada bahasa Arab, tamong lam keusu laju nyang bahwa keumuliaan nyang hana teuka kepada Imam Syik, Abu Imam Syik, nyang ka lheueh peugah sikrek dua saat nyoe nyang cukup manfaat bagi droeneuh, meunyoe jicok manfaat. Nyan haba Teungku Imam Syik, tanyoe keurak haba. Hana seue. Kemudian keumuliaan nyang dua kepada Abu Ibrahim sebagai gurée tiang bandum. Keumuliaan nyang keulhée pada Teungku Imum, Teungku Keuchik, nyang keupeuet kepada anggota Muspika, dan nyang keulimong keu droe-droe nyang ka jak ngieng lôn sidroe dua. Istimewa pula kepada pimpinan, yaitu Teungku Nazaruddin. Teungku-teungku nyang mulia, nyang wajéb that-that tanyoe teupeue pada uroe nyoe, nyang bahwa tanyoe nyoe ka trok nikmat nyang hana pat tabloe. Ka geujok lé Tuhan saboh peumberian nyang hana pat tabloe, dan hana soe peubloe. Malah peumberian nyoe tapeutimang-peutimang di donya akhirat, yaitu trok u dayah u gampông nyoe. Trok u dayah gampông Teungku nyoe nikmat rahmat nyang cukup rayeuk. Pakon? Sabab sama-sama teupeue, tanyoe nyoe boh carông, ureuëng carông hana meusidroe pih nyang deuh bak beuet. Bak Tuhan hana saboh manusia nyang teuleupah keu bèk beuet, hana. Bahkan leubeh na ibadat-ibadat laén geutreun lé Allah meunyoe beuet na, meunyoe beuet hana, hana teuka. Keumudian, desya wala ka desya phon hana desya nyang sabe ngon desya hana beuet, hana. Ubena desya nyang ka beungoh hana bandeng desya hana beuet, jadi desya lumboi dua, deuh desya kafé, desya hana beuet laju. Untuk ulang, desya nyang leubeh rayeuk nyang ka beungoh, utama-utama desya kafé. Nyang kafé nyan desya, nyang keudua desya ureuëng hana beuet. Pakon lôn jeuet keu meunan Nabi neupeugah, "Lam ajid dzamban." Hana lôn teumeung ilôn bak Tuhan saboh desya nyang cukup rayeuk, hana bandeng keucuali hana beuet. "Lam ajid dzamban min jahli ahlihi." Hana lôn umpok bak Allah. Nyang na lôn umpok desya nyang leubeh rayeuk, desya lheueh desya kafé, desya bangai peurumoh ngon aneuk. Nyoe bangai kon bak kamera, kon bak turi péng, bangai hana huköm iéleumé. Iéleumé peue? Utama-tama iéleumé nyang sangkot ngon Tuhan. Arti jih, 50 boh sifeuet Allah Taala hana muphom lam até teuh, walaupun saboh hana muphom, 49 muphom, saboh teuk hana muphom. Nyan mantong lahé that ureuëng. Muphom bak 50, barô pun na iéleumé beulian tauhid. Nyang pih bék lagée tiong, bék seukada hai wujud idam baka mutakallim keudeh. Bagaimana? Wujud, pengertian nyang meudetil bagaimana? Peue arti wujud? Na Tuhan. Sabab meunyoe na macam-macam na, langét na, buleuen na, mata uroe, bintang, tanoh, segala-gala. Na kiban Tuhan nyan? Peue na sa lagée na mata uroe, na sa lagée na bumoe langét? Jiôh. Bumoe langét mata bintang dudoe na, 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 tapi dudoe. Meunyoe Tuhan hana dudoe na, tika awai na, maka geusifeuet-sifeuet kadim. Sikureueng-kureueng inan. Nyang baka meunyoe ka lumpuh sifeuet kadim, ka tameunanti Tuhan hana soe peujeuet, jika lam ka na, teuntée hana soe seumaté. Geuboh nan baka. Beulagée nyan sampai 50 boh. Mudah-mudahan, meunyoe ék jeuet 50 boh sifeuet lagée nyan, nyoe ka leupah nyoe di bidang tauhid. Kemudian di bidang ilmu fiqah, mulai dari cara ié, ra ék, toh ié, toh ék, mu peraturan. Sampai-sampai pokoknya ubena buet tanyoe lam donya nyoe banmandum na peunjelasan lam kitab. Nyang lagée peuleueh leumo lam blang nyang peue huköm, nyan na lam kitab peuleueh leumo. Pokok ubena huköm lam donya nyoe, sampai keu watée-watée bada, geuhan-geuhan peue huköm bak Tuhan. Mai tanyoe gampông ada han teupeue simeuneutil-meuneutil jih, meutateupeue buet nyang ka peujat mantong seuhari-hari. Toh ék tiep uroe na, toh ié tiep uroe na, seumayang tiep uroe na, toh baik nyan, nyan, nyan puasa toh isoe sigoe. Nyan buet zakeuet, toh watée thon, hana payah manyang that tateupeue. Nyan di bidang fiqah. Wa amma tateupeue manyang that, nyoe ka kheueh nama peureulée fiqah kon peureulée ilmu. Kemudian bagian tasawuf meunan cit, tateupeue peunyakét maksiat baten 10 boh. Ha, hana treb tabeuet. Jadi mudah-mudahan jika ka glah peureulée ilmu tauhid fiqah tasawuf, nyoe manusia nyang bahagia ngon Allah dan akan leupah di nyoe dari nanggroe donya keu nanggroe akhirat. Wa amma nyan lhée hana nyoe bék taharab. Cit nyoe pike, lam kubu nyang tanyong nam macam. Jadi Tuhan, Nabi, malaikat, rasul, kitab, untông göt, untông hana göt, dan uroe kiamat. Jadi nyang geujaweueb nyan hana laén, ngon tanyoe peulajari iéleumé hana laén geujaweueb. Keumudian tabeudôh ateueh kubu singoh tanyong peuet-peuet treuk, ba tamah u Meukah agama donya 50 thon, 40, 70 ho ka peuhabéh umu nyan. Tanyong-tanyong muda balia kah ho ka sumbang. Oleh hareuta kah nyang haleue-haleue pat ka tiok ho kamé nyang haleue-haleue. Nah, rayeuk that masalah huköm nyoe. Nyang haleue-haleue hareuta kah pat ka tiok nyang haleue nyan dan ho kamé. Keumudian, rot mahsyar singoh, lheueh tadong lam uroe tarek 4000 thon meunuju keu syeuruga deungon syeufaat Nabi. Keumudian di sinan geupeuduek lé Allah tujoh boh keurengkeng keu keurengkeng. Keurengkeng peurtama geutanyong iman, raka udeb donya, peue na kaba iman keunoe? Hal nyang kiban iman kah keu Allah, kiban iman kah keu Nabi, kiban iman kah keu malaikat, keu Nabi. Keumudian ka lolos, nyan na tabeuet. Peurangkat keurengkeng keudua. Meunyoe lolos, hana geupeunjara 1000 thon bak keurengkeng peurtama. Trok keurengkeng keudua geutanyong seumayang, padub boh syarat seumayang, padub boh rukon seumayang, padub boh bateue seumayang. Lolos peurangkat keurengkeng keulhèe, han lolos, geupeunjara 1000 thon teuk. Trok keurengkeng keulhèe geutanyong zakeuet. Nyan kah meupadé, padub na ka hisab zakeuet kah, jan keusoe-keusoe ka jok, jan kiban cara watèe ka boh, nyan geusudi bak keurengkeng keulhèe. Meunyoe lolos, peurangkat keurengkeng keupeuet, meunyoe hana lolos, geupeunjara 1000 thon. Trok keurengkeng keupeuet, peuriksa puasa. Lagèe nyan cit lolos peurangkat keurengkeng keulimong, han lolos, geupeunjara 1000 thon bak keurengkeng keupeuet. Trok keurengkeng keulimong geupeuriksa haji. Nyang haji meukeubah ureueng nyak tu, susah hasah hom hana meu teupeue, keureuna hana jibeuet meuneutil. Lolos bagat rangkaian keunam, hana lolos geupeunjara 1000 thon teuk bak rangkaian keulimong. Trok rangkaian keunam geupeuriksa bagian meusuci, kiban rhah ié, kiban rhah ék, kiban rhah jam laju, kiban rhah eungkôt, kiban rhah sie. Pokok disinan bak rangkaian keunam geupeuriksa bagian meusuci. Lolos rangkaian keutujôh, hana lolos geupeunjara 1000 thon teuk. Trok rangkaian keutujôh, geupeuriksa antara ilanya, ilanya. Ha, cuba tagap, peungeut gob, cuba tagap, macam-macam tu. Lolos tujoh boh rangkaian nyan, baru manusia tamong syeuruga. Hareuem tamong syeuruga, meunyoe gohlom tamong teumpat peumeriksaan 17 pat. Lam kubu pat na, di ateueh kubu peuet, bak tajak lam syeuruga tujoh boh. Meulah 17 pat nyang geupeuriksa. Ureuëng nyang lolos nyan kheueh nyang tamong syeuruga. Ya, uleh keunan nyan lolos hana lolos ureuëng beuet. Ureuëng nyang meucoi-meucoi beuet, ureuëng nyan kheueh lolos atawa ureuëng nyang hana lolos. Ganyong hana beuet taharap. Ureuëng hana beuet ka taharap. Walaupun jimeucue lé ureuëng keuneuk dua bak Tuhan, hot lolok bak Tuhan nyan na. Leubeh teupat takheun kajak tiek raja, tak ngon 44 bulan, 24 malaikat, leubeh teupat lagi. Jadi, beusalah Brok babah bak jakeuet uroe bak Tuhan. Uroe bak Tuhan ka meusaboh. Cuma ka ureuëng bak Tuhan. Ureuëng nyoe na iéleumé. Kalau meuntée trok cit. Kadang-kadang na iéleumé fiqh, iéleumé tauhid, iéleumé fiqh, tasawuf hana. Na maksiat batén han trok cit. Nyang pokok jih nyoe ban lucut, lucut, lucut. Maka Nabi geutindak habéh-habéh bak tindakan. "Lau kana bainaka wa bainal ilmi bahrun nafaqul ilmi." Sangkira kah hana pat ka beuet di gampông, nyang na pat beuet gadôh lam u dapur. Ulang lagi, meunyoe lé kah hana gurée di gampông, nyang na gurée gadôh lam u dapur. Wa fakut payah bloe apui nyan, payah bloe apui nyan. Hana saboh peurintah atau ibadat nyang leubeh brat bak jaroe nyoe. Jumaat paleng, keubiasaan Jumaat meunyoe duek teusat, grah teusat, sakét. Nilai Jumaat, apalagi talét uroe nyang beutang-beutang, apalagi ujeuen preh. Tapi meunyoe bak beuet bila biat na laôt nyoe, wajéb bloh laôt nyan. Hana lheueh bak beuet. Nyan bri brat. Nyan hana bulian gampông. Na syukur alhamdulillah, geutanyoe nyoe rata gampông na gurée. Bak ujong hadis, "Wa likulli syai'in tariqun." Segala sesuatu mudah bak tatumpuh, mudah bak tapreh. Tapi wa tariqul jannati ilmu, meunyoe peureulée tamong syeuruga jak beuet. Meunyoe peureulée lom syeuruga jak beuet. Muphom disinan ureuëng hana beuet teungku bék jiharab syeuruga Allah. Keumudian, bagi droe-droe nyoe, deuh ngon baca hadis nyan, nikmat nyang cukup rayeuk keu droeneuh. Hana payah neujak. Jadi, di Munada sebagai murit lôn sideh, ka geubeuet na 17 thon, insya Allah. Ka na peue geujok keu droeneuh, bahkan han abéh neupajoh. Meunyoe droeneuh gampông han abéh neupajoh. Nah, maka tapeugét teumpat nyoe sibagai pesantren. Sampai droeneuh han abéh neupajoh, atau abéh neupajoh, tapi meusu-su. Maka tapeugét dayah nyoe teumpat nyoe sibagai pesantren, kon balai pengajian, hanya pesantren. Jadi, mudah-mudahan syukur, alhamdulillah. Ngon dua beuragat dua keunong jak seumeubeuet, nyang droeneuh nyoe gampông hana payah beuet lé, hana payah jak u lé. Makanya meutem beuet. Meutem beuet. Ha, terima tindakan lôn bak Munada malam Jumaat ngon Abu Munsyid musti seumeubeuet keu meuseujid. Nyan peurintah lôn, tindakan lôn, peulaga lheueh Jumaat, lheueh Maghrib, uroe Jumaat. Uroe laén na kegiatan di teumpat nyoe. Uroe Jumaat, Teungku Nazar, seumayang Maghrib meuseujid, cok kitab aju peue nyang patôt, insya piôh. Bék siminggu, dua minggu, seulama udeb Teungku Nazar. Malam laén hanjeuet. Meunyoe malam laén maté dayah. Laén musti tinggai keunoe. Jadi, alhamdulillah, droeneuh nyoe nikmat trok nyang na dua-dua. Walau ureuëng teungeut, teungeut ureuëng dum. Geupeugah Nabi, "An-nasu niyamun," manusia teungoh udeb teungoh teungeut. "An-nasu niyamun," teungoh udeb teungoh teungeut. Peue teungeut? Teungeut nyang peurtama hana jituho jijak. Ngon ho tajak? Siuroe-uroe tajak bak ajai. Karena ajai itu sudah terbatas. Ya. Siuroe-uroe, sibuleuen demi siminggu demi siminggu, sibuleuen toe, toe, toe. Nyan teungeut ureuëng hai teupeu. Meunyoe jiteupeue sunggoh item beuet, nyan tanda teungeut, nyang hantem-hantem beuet tanda teungeut, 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 teungeut jak. Nya, "Iza matu intabahu," bila keu mak meuninggai, barô teukeujot uma, lalu puna, "Ya Allah, lôn beurangkat baroe nyoe." Nyan ihtijaj nyan keu siuroe dua uroe beuribu tahun keu ihtijaj. Nyoe gohlom sampai keu alam keudua, hana lom peudeh-peudeh di kubu. Jadi nyan keuh mudah-mudahan deungon nyan tanyoe droe nyoe bék lé teungeut. Dan ureuëng-ureuëng gampông bék jak keunoe, keucuali ureuëng khusus. Nyang seucara umum seumeubeuet di meuseujid, nyang greb ngon lagu meuseujid. Peue saboh-saboh geumaso dua, atau sigoe Jumat sigoe, nyan musti patéh balong, mengandung hikmah nyang abéh rayeuk keunan. Nyan ka meuseujid? Ha? Nah, meunan. Peue keu peulaga geumat tauhid, miseue droe geumeuseuti geumat teuka, atau geumat tasawuf. Nyoe uroe malam Jumat, malam Jumat khusus beu sujud. Keu untuk umum. Kemudian kadang-kadang na nyang manyang bacut, geucok malam laén, lakée keuseumpatan bak Abu ban peulaga. Nyan jijak ulée, wa ma kumu khusus. Teungku-teungku nyang teuhoreumat, nyan ban tindakan Tuhan ureuëng nyang hana beuet, hana gurée di gampông. Keumudian uroe kiamat teuma ureuëng hana jok peurumoh ngon aneuk bak beuet. Watée jak lam syeuruga jimeugantung lé peurumoh ngon aneuk bak ija pingang atawa bak pha. Lôn ulang, ureuëng hana jok aneuk ngon peurumoh di akhirat jimeugantung nyoe. Keupeue jimeugantung, jilakée hak dikeue Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe lakoe lôn hana geujok hak keu lôn masa i donya wajéb." Peue hak, leubeh hana geujok keu lôn wajéb. Hana geujok bak beuet lé gobnyan, jadi nyan. Dan aneuk pih meunan cit. Ya Allah, Tuhanku, lakée hak bak ureuëng chik. Peue hak kah meunan cit hana geujok. Keumudian beudôh malaikat geucok ayah upo lam neuraka, gara-gara hana jok peurumoh ngon aneuk bak beuet. Nyan geucok peurumoh upo lam neuraka, pakon? Ka hana geujok lé yah, lé lakoe, pakon hana jak keudroe? Geupeupo aneuk lam neuraka meunan cit, ka hana geujok lé yah, pakon hana jak keudroe? Pakon? Yah sidroe yah hana jok aneuk, hana jok peurumoh bak beuet, pasti neuraka, pasti, pasti, pasti. Pasti, pasti, pasti. Jadi oleh karena nyan, deungon hana taleuek keu bantuan Tuhan keudroe nyoe, peulaga goe gampông. Nyang jangan nyan peuduek idéh. Maté ngai tu apa teubukon, meusti pinta tujuan teubukon. Rot, rot hati. Nah, ban ata nyan juga berkembang, ho, yang mungkin. Kemudian, dayah nyoe kon dayah teubukon, kon dayah teunada, dayah droe. Lagée ibarat ureuëng peugah rumoh sakét, kon keudroe-keudroe, keu geutanyoe sakét. Bahkan sakét rohani ngon jasmani leubeh bahaya sakét rohani. Jahé nyan sakét dulu. Ureuëng jahé nyan sakét nyawöng dulu. Bidang sakét tuboh. Sakét tuboh bisa-bisa tamong neuraka. Hana lam ceurita tamong neuraka ureuëng gara-gara batuk. Hana lam neuraka, ka tamong neuraka gara-gara gunjal. Hana ureuëng tamong neuraka gara-gara siyuek tueng peunoh. Hanya tamong neuraka wab jahé, wab jahé. Nyang na rumoh sakét jasmani. Ngon rumoh sakét rohani hanjeuet dapeuet perbandingan. Arti jih, meunyoe rumoh sakét rohani, di nyan tanyoe peunteng keu dokto, nyang beutuhan rumoh sakét rohani, beuseutôh ka jiteuk tanyoe beutrasa keubutuhan. Arti jih, teungku nyang peubuet gampông, beutrasa that, cukôp peunteng, beugöt tahira, beugöt nyoe, beugöt jih. Nyan, kawan. Kemudian, keunan nyang teumpat umum lôn mita beulaga jok, biasa bak teumpat gob, biasa. Inoe hom lam mungken-mungken geuh peulom. Jika dayah ka udeb teungku, ka jih bajée, ka jih ija, apalagi di moto nyoe ka Meulayu. Nyoe teumpat nyoe, macam-macam tentangan. Macam-macam tentangan. Jadi nyoe peunazar, kamoe doa bubek na. Jika cit na eungkôt, payah amai doa. Jak bandum boleh. Cok doa. Le takalon le that teumpat. Nyang buta krueng takalon le doa keuramat, kadang meugoe-goe. Kamoe buta. Malah le that doa baroe nyan. Ha. Kemudian nyan ban tulang sigoe hana beuet ulée desya. Óh lheueh desya kafé, desya hana beuet laju. Nyoe kon beuet Quran. Bèk beuet Quran. Meunoe ileumèe agama, pasal lagèe nyoe. Meunan cit phala. Leubeh na phala ibadat, han sabe ngon phala beuet, han sabe. 10.000 lagoe tajak u haji, macam rayeuk phala beuet si saboh bab. Teubaca saboh hadis. Nah. Peue hadis, "Man ta'allama baban minal ilmi liyantafi'a fi dunyahu wa ukhratihi khairun min umuri dunya qiyamiha wa qiyamiha." Basa tanyoe meunoe, basa Nabi nyan. Basa tanyoe meunoe. Saboh bab tabeuet. Saboh bab. Peue bab suci, peue bab tu'ék, bab tu'ék. Peue bab nikah, peue bab tareuk, peue bab ujeuen. Pokok saboh bab. Leubeh rayeuk phala ibadat 7.000 thon ka geuduek. Ka geuduek. Saboh bab tabeuet, meunyoe matan teukirim di Beulaga na 36 boh bab, takali teuk 36 boh bab kali 7.000. Na teubi phala beuet. Saboh bab tabeuet keu Nabi. Nyang jibeuet nyan untuk meuguna keu droe jih donya akhirat. Leubeh rayeuk phala ibadat 7.000 thon. 7.000 thon, puasa ban 7.000 thon. Malam hana taéh sabuta bang tabah di seumayang. Mantong rayeuk phala beuet saboh bab. Saboh bab. Seudangkan matan teukirim 36 bab. Sakali ju saboh-saboh bab 7.000, sama dengan 36 kali 7.000, peue thon ibadat. Nyan saboh bab tabeuet. Apalagi tamat matan teukirim. Nyoe ban. Paulang lôn ibadat, hai atasi phala beuet, hai atasi. Tajak mantong man kharaja li talabil ilmi, tateubiet tajak beuet. Haffatil malaikah. Geuteueng sayeuep malaikat teungku. Di ateueh ulèe sayeuep malaikat, walaupun hana terasa ateueh tajak. Nyan ateueh tanoh geuyue sayeuep, bak tanyoe peuduek tapak. Dinan hayeu ureueng beuet teungku. Ateueh ulèe sayeuep malaikat, ateueh tapak pun sayeuep malaikat. Alheuh nyan, leupah geulakèe geupeuamphon lé Allah ubena desya. Dan ulèh mata uroe, buleuen, bintang, malaikat ban saboh langèt geuamphon desya ureueng beuet. Sehingga sampai trok sidom. Sidom fi hujriha. Sidom sihina-hina binatang ateueh donya nyoe. Tapi sidom. Sidom nyang na lam ateueh donya, nyang na lam bak wayèe, sihina-hina binatang ateueh donya. Sampai trok bak jih lakèe amphon desya ureueng beuet. Sampai trok bak jih lakèe amphon desya ureueng beuet. Wal hut fil haitam. Sampai trok eungkôt hut. Eungkôt hut na saboh eungkôt, laén eungkôt cidra. Nyan lam laôt nyan, bak saboh laôt, nyan kot, nyan kot cida. Peue cida? Hana lidah. Neulok-lok jeuengkot yub pasai, kadang-kadang nyan kot hana lidah, nyan kot leuhôt. Nyan trok bak eungkot nyan meudoa ureueng nyang buet. Lidah jih hana, alah kiban jikheun ho. Meulabi pula, hatta leuhôt. Kiri, ha. Sampai trok hôt eungkot hana lidah nyan jilakèe amphon, ureueng jak beuet. Meunyeurita droe pakon eungkot nyan hana lidah. Jaweueb piôh. Watèe geutrôn Nabi Adam u lam bumoe jih, beudôh jih jak kuliah laôt. Jak keu banyoe ka, eungkot bak saboh laôt keunoe ka jak ka deungoe keu peugah siat, na peue-peue peugah. Keunan peue jak meunyeurita, bak Iblih, bak Iblih. Peue peugah, nyoe ka geupeutrôn meukeuluk lé Allah. Adam. Nyoe mungken gata-gata nyoe mandum jipabéh dua puluh jeuet sikalé. Gata lé, oh, ubai deungoe jibeudôh eungkot nyan, jak geupanyoe lom bak eungkot laén jak peugah. Geubeudôh malaikat, trok geukheun lidah. Geutarek lidah keunan eungkot jak mé haba, kalau pasti haba ka jimé bangon, geutarek lidah pasai nyan, pasai eungkot nyan hana lidah lom. Nyan teuh gohlom, gohlom teuh eungkot nyan jih. Nyang peureulèe peugah, jih nyan salang lidah hana, jimeudoa keu eungkot. Keumudian nyang kana dayah meunoe, rahmat jeuet-jeuet kubu. Jeuet-jeuet kubu rahmat. Lé Nabi, "Idza marra muta'allimu ala qabrin, yarfa Allah." Ureueng jak beuet jijak rot kubu, pré azeub kubu 40 uroe. Ka ulang. Ureueng jijak rot kuburan, jijak keu jak meudoa. Ureueng jak beuet keunoe seupôt. Ureueng jak beuet keunoe seupôt, meukain jijak rot kubu. Ngon kadang-kadang ureueng jak beuet keunoe seupôt, pré azeub kubu nyan rot jijak nyan 40 uroe. Mangén na ijak tipe seupôt, hana geutanyoe seupôt lé malaikat nyan. Hai teumé grup lé ureueng nyang keunoe. Jadi itu hadis, hadis. Pura-pura. Gampang ni. Oh, ni mak jak, singoh jak beuet, boh keunoe boh teumeujik, ni jak rot kubu. Meunuwab droeneuh jak nyan 40 uroe pré azeub kubu. Tanoh hana jiteupeue, meukawan até hana geutukoh, 40 uroe sigoe jak, sigoe jak. Ngon bak tathon tiep seupôt tajak, nyang u seupôt Jumat macam tabeulôh meuseujid, 40 uroe pré, nyan atau Raja Alam sama dengan hana geucumong tukoh lé. Arti jih ureueng nyang na lam kubu, ngon gara-gara na ureueng jak, hana geurasa lé até kubu. Nyan ka huköm nyan. Ka huköm. Ka huköm. Bukan nyang boleh, ka huköm. Nah, ina fadi. Haba Nabi ina fa, "Idza marra muta'allimun ala maqbaratin, yarfa'ullahu adzabal qabri arba'ina yauman," ina fadi. Bila jak ureueng beurot kubu, pré azeub kubu, keunan azeub lé Allah, tada 30 uroe. Nyan, nyan ban hayeue ureueng beuet. Saban. Nyan, nyang meunan kesimpulan jih ureueng beuet. Di sampéng geuistighfar keudroe lé seumayang, jih ubena peujeuet Tuhan ahli langét. Lakèe amphon, ubena ahli bumoe sampoe trok bak sidang, ubena soe laôt lakèe amphon dah ureueng. Nyang meunan beuet nyoe ni, apalagi kana dayah hana payah tajak. Nyoe malam tanyoe ateueh. Jadi, mudah-mudahan lagèe nyoe mantong, nyoe dayah, nyoe dayah droeneuh, kon dayah peugala. Cuma gobnyan pakai dokto. Gobnyan dokto. Nyoe rumoh sakét, rumoh sakét rohani. Pesantren rumoh sakét rohani, rumoh sakét nyawöng. Nyawöng-nyawöng nyang bagai keunoe jak. Jak beureudah sana, jak bai meusi keunoe beureudah. Coba. Nyang ban teupeu tu nyang hana-hana beuet nyang pala-pala bisa. Oleh nyan, jak beuet bukon niet, meunan meuteumé-teumé ma meuteumé. Meunyoe hana neuniet, nyan tameulakon teupeugah hana meurumpok tu. Dan niet watèe tajak beuet, boh teumoh tatreun tajak u balèe, boh dari bilék tatreun tajak u balèe taniet. Nyoe tamah-tamah, ya Allah, yoh geuh nyoe lôn wajéb, ya Allah. Nyang hana dapat lôn ilak. Nyang keudua lé abeuet nyoe, ya Allah, sibagoe na gadôh jahé lam até lôn. Seurangkat jahé nyan musoh pusaka droe, ya Allah. Alai nyan lé abeuet nyoe lôn syukur nikmat, neujok gaki ngon lôn beuôt, neujok jaroe ngon lôn lap kitab, neujok mata ngon lôn ngieng gurée. Nyan, nyan ban, barô meurumpok phala lé phala. Meunyoe jak meukeue, nyan hana meurumpok phala. Walaupun glah ngon Tuhan, ya, tapi jih niet hana, jih glah ngon Tuhan, tauhid jeuet, 50 wajéb jeuet, dak sedekah, peue-peue jipeubuet, peue-peue hareuem, peue-peue hareuem jih, tawoh jeuet jih, cukup nyakét até. Tapi jih niet hana, glah-glah lagée nyan, tapi phala nyang jeuet glah bunoe hana meurumpok jih. Nah, nyang meunan kesimpulan jih buat ureuëng nyan lanjut, uroe buyoe ka talek. Nah, jadi malam uroe nyoe mudah-mudahan Rabu, uroe Rabu tu uroe phon kitab. Jadi nyang ka na keunoe, tauphon kitab bak uroe nyoe. Kemudian meunyoe ureuëng di luwa gampông nyoe, beuet bak gurée droe. Jadi uroe nyoe pih phon dulu. Jadi jikheun galon phon bah. Nyoe phon kitab, phon kitab. Phon kitab. Boh ureuëng gampông nyoe boh kon phon, ikut dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina abwabal ulumi wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina abwabal ulumi wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina abwabal ulumi wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Amin, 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 ya mujibas sailin. Nyan ka lheueh meurasmi, pertama nyang pesantren, nyang keudua ka lheueh bukon kitab. Jadi nyang gampông nyoe, ureueng inong leupah bunoe beuet di meuseujid Sindang Agam malam Jumat, peue Jumat nyoe, Jumat ukeue. Nyang seumeubeuet droe Rabu Musi, dua keuluwarga. Kemudian nyang kon gampông nyoe beuet gampông maséng-maséng, lagèe lôn peugah bunoe, hana dasar, hana bak dasar bangai. Dan hana pahala ibadat nyang leubeh rayeuk daripada pahala tabeuet, hana. Maka mudah-mudahan nyan mantong, lakèe bak Allah beujeuet ubah haba lôn, sabab ikon untuk lôn peuhaba, lôn peugah haba ngon ileumèe beuneupeutéh, beuneupeutéh gohlom trok saah-saah meunyeusai. Nyang rapat tapeulahbah nyoe. Lôn jaroe, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma yassir lana umurana ma rafi li qulubina wa abdanina wa salamati wa afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa tumis ala wujuhi a'daina. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina abwabal ulumi wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa nawwir qulubana bika ya Allah. Allahumma inna nastaudi'naka ma 'allamtana wa 'allimna fardud ilaina ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi. Syai'un. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jadi kalau-kalau ulôn diktat, peugah-peugah saban ulôn nyang hana bunoe, tapi nyang peugah bangon tiap buet lah. Ya, hana laén tuwoe bak Tuhan. Dan keu nyan desya ureueng nyang tabeuet, tan tabeuet pada luar biasa. Inna mantong dan kulum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.